ijuru ryahaye ubushobozi rikamushiramo itunga kugira haleluya abera inyishu abandi. Haleluya. Wowe uri inyishu y'ibibazo byananiranye mwene data. Wowe uri inyishu ya mugenzi wawe akwicaye impande. Wowe uri inyishu ku kibazo kanaka cyazanye. Wowe uri inyishu mwene data. Haleluya. Haleluya. Yakobo yari yarabitahuye igihe yagenda kwa onkle wiwe Labani. Ibintu ntivyagenda neza, ariko Yakobo amaze gushika ngo amasho yaragwiriye. Haleluya. Amasho y'ubwoko bwose. Haleluya. Mwene data ngira ndakubwire, aho ugeze hose uri isoko y'umugisha. Yacu ugenda wikengera, ugenda umuntu jewe ntacumaze, jewe ndacumaze. Uba muto, uba mukuru, ukenye, uba utunze, ariko ngira ndakubwire wewe kubera wamaze kwinjira muri Kristo Yesu, ngira ndakubwire uri isoko y'umugisha. Haleluya. Ndashanga uhindura ingene wiyumvira, ndashanga uhindura ingene ubona ibintu, ndashanga uhindura ingene wibona wewe ku buzima bwawe. Haleluya. Haleluya. Genda urabe Dawidi yari yaratahuye ikintu kimwe, ko ari isoko y'umugisha. Ivyari vyananiranye mu basoda bose bakomeye, bakuruwe, bande bose, ariko niwe yagiye kubikora. Haleluya. Ivyananiranye mwene data ni wewe gusa, ni wewe nyishu, kuko Imana yakugize isoko y'umugisha. Haleluya. Mvuze ngo uri isoko y'umugisha, reka ndakubwire mwene data, ikikugize cyose kizana umugisha. Haleluya. Reka ndakubwire, ukuraba umuntu gusa ukamuraba n'amaso, ayo maso yawe ni isoko y'umugisha. Ndabizi ko udashobora kubitahura, ariko ndashango uvyumve mwene data. Haleluya. Ukubwira umuntu ukamubwira ngo uhezagirwe, mwene data, iryo jambo usohoye ni isoko y'umugisha. Haleluya. Presence yawe, kuba uri ahantu, reka ndakubwire mwene data, kuba uri muri rirya shira hamwe, kuba uri hajya ahantu, ndagira ndakubwire, uri umushoferi, uri umuntu akoropa, uri umudirecteur, uri biki, ariko ngira ndakubwire yuko hajya utariho gusa kugira ukora ivyo bakubwiye, ariko ngira ndakubwire nibitari bwaboneke, ngira ndakubwire ku bwa presence yawe ibintu birahinduka. Mbega wifata gute ku kazi kawe? Mbega wifata gute hajya ahantu hajya uri? Mbega wifata gute uguma wikengera? Ariko mwene data ndashaka ndakubwire, uri isoko y'umugisha. Haleluya. Uri isoko y'umugisha mwene data. Haleluya. Hezagira abantu kuko uri isoko y'umugisha. Haleluya. Oh haleluya. Uwo mwene data yama kwicara iruhande, wa muri kuri yumvira, mbega uyu mwana yamaze ishati imwe, ariko ngira ndakubwire mwene data, ntibigarukira mu kwiyumvira, ariko maze kubibona nkabiromarka. Haleluya. Ndahaguruka nkamuhezagira kuko jewe ndi isoko y'umugisha. Haleluya. Haleluya. Hezagira abantu bene data kuko mwewe muri isoko y'umugisha. Haleluya. Haleluya. Jewe n'inzu yanje, ninagira ijya business, jewe nzoca nubaka inzu, hanyuma meje kubaka inzu, ninagira ikindi nzoca nubaka iyindi nzu. Haleluya. Vyose bigarukira kuri jewe n'abana banje, jewe n'ivyanje, jewe gusa. Ngira ndakubwire mwene data, ico hewe ngira ndakubwire, ja odela, subira urengana ivyo bihome, usubira uraba abandi, kuko wewe uri nyishu y'ibibazo by'abandi. Haleluya. Mbegu
kangahe wiyumvira ukiyumvira uti imana icoma imana ikamezagira barya abantu nobubakira inzu kuko bari mu maprobleme. Kangahe ushobora kuvyibaza? Haleluya. N'igihe uri kurasenga, haleluya, mana ngirira bijya, haleluya. Mwene data ndashanga uhindukize anteni, ndashanga uhindukize ureke kuraba ivyiwawe. Wowe nibigarukira ku vyiwawe, ariko ngira ndakubwire wowe imana yaguhaye kukubwira isoko y'umugisha. Haleluya. Hezagira abantu bene data, haleluya. Hezagira abantu bene data, haleluya. Yego uravuga ngo nta butunzi ufise, ariko bahezagire muri ajya amasengesho, haleluya. Basengere mwene data. Kangahe wisonzesha uri kurasengera ijya couple itameze neza, ujya muryango utamerewe neza. Kangahe wisonzesha ugafata umwanya uri kurondera mu nyonga h'Imana, uri kurasengera abandi, uri kurasengera igihugu. Ngira ndakubwire mwene data, inyishiri muri wewe. Haleluya. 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 Kukuri isoko mwene data. Nuri umugisha gusa, just ndondera umugisha kuko yari amaze kumezagira, ahubwo ndi isoko. Haleluya. Bisohoka biva muri jewe hanyuma bigatembera bose. Haleluya. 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 Hari umudamu muri Bibiliya batubwira muri Luka igice cya 2 umurongo wa 36 nituza kuhasoma. Yari umumama akuze, amaze imyaka 84 yarapfakaye. Haleluya. Muca mwumva imyaka yarageze mu zabukuru, ariko yitwa Ana, yari umuvugishwa. Ariko uyu mumama aratahura ko yagizwe isoko y'umugisha. Nta bifatika yari afise ahezagiza abantu, nta bigaragara yari afise ahezagiza abantu, ariko kubera yamenye yuko ari isoko y'umugisha, ngo yama mu rusengero. Haleluya. Ngo yama mu rusengero ariko yingingira abandi. Haleluya. Ariko asengera abandi bene data. Nta kindi yari afise ashobora gutanga, ariko kubera yari yaramaze gutahura yuko ari isoko y'umugisha. Haleluya. Ntiyaravye imyaka ngo ngiye kwipfira, ngo naco nkimaze, ngo naco ngishoboye, ariko yaratahuye naho ari mu myaka ikuze, aramenya yuko mpwemu akiri muri we, afata ingingo yuko ama yisonzesha, asengera imiryango, asengera abantu. Haleluya. Reka ugere kuri urwo rugezo mwene data wo gukuraba abandi. Haleluya. Va muri uko kwikunda kuba ivyanje, va muri, haleluya, wowe uri isoko y'umugisha. Haleluya. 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 Erega si wowe uzobikora. Wowe wibaza ngo uzobikora ngo ni wewe. Haleluya. Ni mpwema ari muri wewe mwene data. Nuko icakubwiye mwene data. Haleluya. Si uzobikora, ariko bitambukiremwo gusa. Urabibitangaza n'utwumiza bikurikira. Haleluya. Action yiwawe. Haleluya. Haleluya. Reka ndakubwire ibikugize wewe soko. Reka ndakubwire ibikugize. Icambere, isoko siryo ryigize. Haleluya. Si wewe wigize isoko. Haleluya. Ariko hari uko akugize isoko. Haleluya. Ndashanga utahure iri jambo mwene data. Mwitanguriro igice ca 12 kuva ku murongo wa mbere. Haleluya. Uhora habarira Aburahamu ati va mu gihugu canyu no mu muryango wanyu no mu nzu ya so, uje mu gihugu nzokwereka, nanje nzoguhindura ubwoko bukomeye, nzoguha umugisha, izina ryawe ndarigire ruraringiranwa,
n'abandi baze bagira umugisha ku bwawe. Haleluya. Imana yavuze ngo nzokugira. Mwene data, si wowe wavyigize. Haleluya. Ariko hari uwabikugize. Sasa kubera atari wowe wavyigize, ndashanga ubitambukiremo utahura yuko wagizwe isoko y'umugisha. Haleluya. Abrahamu amaze kubitahura abitambukiramo. Haleluya. Yumvira icyo Imana umubwiye, aragikora, aratahura yuko bwa bundi naho nahora nikengera, naho nari meze uko ndi, bwa bundi Imana yangize isoko y'umugisha. Haleluya. Ndashanga ubitahure mene data. Ikigira kabiri, isoko ntirikama. Haleluya. Isoko ntirikama. Haleluya. Rizokama uwarigize isoko akamye, nawe azokama ryari. Yitwa l'Eternel. Haleluya. Ngo niwe alfa, ngo niwe omega. Haleluya. Ngira ndakubwire mwene data, wewe ntuzokama. Haleluya. Wewe ntushobora gukama, ariko ngira ndakubwire ivyawe ntibikama, ariko ivyawe birunguka, ivyawe biragwira, ivyawe bizana ubuzima. Haleluya. Haleluya. Hindukira urabe wa mupfakazi mu bami ba mbere igice ca 17. Igice ca 17. Haleluya. Kuva ku murongo w'8. Haleluya. Genda urabe ujya mupfakazi. Eliya amaze kumugendera amusaba amazi. Haleluya. Agiye kuyamuzanira, ariko Eliya amubwira ati nuncumbire ungaburire. Haleluya. Uyu mudamu w'umupfakazi inyishu yamubwiye ngo muhanyi jewe mfise agafu gakeyi. Haleluya. Nutuvuta dukeyi, ndindiriye gusa mukanya nce ndaducumba. Haleluya. Tuce tutujya n'umuhungu wanje. Haleluya. Hanyuma tuce twipfira. Haleluya. Bamwe nuko bameze, bamwe nuko bariko barababona ibintu ngo mbega nohezagira ujya mbega nosigara niki, mbega nokora iki, mbe nosigara niki, mbe nogira kiriya, mbega nosigara niki. Ariko ngira ndakubwire mwene data, nivyo ufise si wowe bihawe, si wowe wavyihaye, ariko uwakugize isoko niwe yabiguhaye, kandi uwakugize isoko azotuma iryo soko ridakama. Haleluya. Nukora ico mwema kubwiye mwene data. Haleluya. Akubwiye guhezagira abantu bahezagire, yacuhindukira ugasubira kuraba ivyiwawe, ariko ukumva muhemu w'Imana akubwiye gukora igikorwa kanaka, nugikore kuko we yakugize isoko, arazi yuko we utazokama. Haleluya. Uyu mudamu amaze guhindukiza, Eliya akamubwira ati wowe ncumbira gusa. Haleluya. Akumvira iryo jwi, akumvira ayo majambo y'umuvugishwa Eliya. Haleluya. Haleluya. Yarabikoze, hanyuma ngo agafu nikigeze gahera. Haleluya. Mwene data ivyiwawe nibihera, mwene data ivyawe nibihera, mwene data ivyawe nibihera. Reka ubitahure, ureke kwiyugaranira umugisha, kuko uri isoko y'umugisha. Haleluya. Haleluya. Isoko. Wewe soko. Uri umuntu yiyoroheje. Haleluya. Isoko ririyoroheje. Genda urabe source dinire. Yitwa source dinire. Nakantu gakengeretse ni gatoyi, nakantu gakengeretse. Ariko mwene data ngira ndakubwire, uravye ibihugu gacamwo ukaraba ubutunzi bugizwe n'iyo Nili, niho uza gutangura ubutunzi dufise bwitwa source dinire. Haleluya. Paulo niwe avuga ngo tuboneka nk'abakenye, ngo ariko dutungishije benshi. Haleluya. Mene data utungishije benshi, ndashanga ubitahura utungishije benshi. Haleluya. Haleluya. Nigihe uzobikora mwene data, nigihe uzobikora
niwigumire wa wundi kuko urazi icyo wagizwe. Haleluya. Nibikeneye yuko ca ntangura kugenda uko batangiza. Haleluya. Ivyo nibikenewe mene data. Haleluya. Sinangura kuvuga ngo kubera batavuze merci sinzosubira. Haleluya. Mene data nibiyagaze kuma merci baguha, ariko bihagaze ku Imana yakugize. Wowe uri isoko. Haleluya. Haleluya. Bagukengera batagukengera, reka ndakubwire mene data, ukora icyo utegeza gukora. Haleluya. Haleluya. Isoko rizana inyishu, rikemura ibibazo. Haleluya. Ndashaka umenye mwene data, wowe uri muri kino kibanza, uri inyishu nturi ingorane. Haleluya. Haleluya. Hagarika kuvuga abandi. Haleluya. Yacu wirigura vuga abandi, wivuga abandi. Haleluya. Kuko wowe uri isoko y'umugisha. Haleluya. Ujya muntu mureke, ahubwo muhezagire kuko ivyananiranye. Haleluya. Wewe kubera uri isoko urashobora gutuma bibaho. Haleluya. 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 Aho Kristo yagera hose haba inyishu y'ibibazo, kandi yarabivuze ngo uzonyizera azokora ibindi ko ndakora, kandi ngo azokora n'ibisumbirije. Mene data tahu iryo banga. Wowe nuzokora niwamwizera, ukamenya icyo yakugize, ukamenya icyo ufise. Haleluya. Nuzokora gusa ivyo yakoze, ariko ngo uzokora n'ibisumbirije. Haleluya. Reka ndakubwire kuri wakamaro mene data. Haleluya. Isoko nirirondera aho rihezagira. Haleluya. Siryo ryonyene girondera ngo reka mpezagire naka, ngo reka mpezagire naka. Haleluya. Siryo mene data. Haleluya. Siryo gironderera. Haleluya. Ariko ndabona Yesu mu Bagiriki yarahezagira. Haleluya. Hehe yarahezagira. Isamariya yarahezagira. Hose yagenda hezagira kuko yari yaratahuye ko ari isoko y'umugisha. Haleluya. Yacu mene data yacucagura buhezagira, ariko nihagera no mu gushika mu Bayisilamu urabahezagira kuko uri isoko y'umugisha. Haleluya. Haleluya. Mu bakene, mu batunzi, aho uherereye hose, uko Imana ikurongoye kubikora urabikora mwene data. Haleluya. Kuko wewe si wowe wicagurira aho uhezagira, ariko ni mpwema ari muri wewe. Haleluya. Haleluya. Isoko niriharura inshuro ryabaye isoko. Haleluya. Isoko riguma ari isoko, bukeye rikaba isoko, hirya y'ejo rikaba isoko. Haleluya. Gushika. Haleluya. Wowe kuba isoko kwiwawe nibiyagarukira ku munsi uyu munsi, hanyuma ngo umunsi w'ejo, hanyuma ngo umunsi mene data yacuharura. Yacuharura. Kora ineza, bukeye nkora ineza, hirya y'ejo nkora ineza, hirya y'ejo nkora ineza, mwembandanye nkora ineza. Uko mpwemu w'Imana azobimbwira nzobikora. Haleluya. Yacuhagarika gutangira minervare, ngo barakugire ngo bajye bana ngo narabatunze, ngo maze kubatunga ngo bica ngo hanyuma ngo bankorera igafe, ngo none ngo ubu nararahiye, ngo jewe nawo nzopfa gusubiye kugirira neza. Mwene data. Haleluya. Nutoba isoko giwawe, nutoba iryo soko, kuko Imana yakugize igitemba, ugumutemba. Nibihagaze kuvyo bariko barankorera, nibihagaze ku bariko baramvuga, nibihagaze ku bariko barankorera nabi, ariko bihagaze ku Imana yangize. Haleluya. Haleluya. Mene data kora ineza ukibaho. Haleluya. Yacuye kubwo buntu buhagaze ku bigumbagumba vyawe. Haleluya.
haleluya, bantutse, bamvuze, bangize uku, mere data ndashaka hejuru y'uko kuvuga, hejuru y'uko ugira iki, ivyo vyose usubire uhindukize antene, wibuke yuko wagizwe isoko y'umugisha. Ijambo ry'Imana tubwira ngo duhezagira batugiriye nabi. Mbeme ndatuhe ugarukira he guhezagira wa undi yakugiriye nabi. Haleluya, haleluya. Muhezagire, mugirire neza, ukugirirwa neza, haleluya, nawe azohindukira abona ibikorwa uri kurakora, atangara avuga ati naho nakoze nabi, uyu muntu ni umuntu mwiza. Haleluya, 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 haleluya. Reka ndagirize kuri aya majambo muri Zaburi igice ca mbere, shandelebo shanda yabasendelebo rembo koraba shandelebo sakayile mokorios rembo kosakayile mokoraba shakaya nakaramas. Zaburi igice ca mbere umurongo kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa gatatu. Haleluya. Hahigwa umuntu atagendera mu nama z'ababi. Haleluya. Adahagarara mu nzira y'abanyavyaha, aticarana n'abacokoranyi. Ariko ibimuhimbara biri mu vyagezwe vy'Uhoraho, kandi ivyagezwe vyiwe nivyo ashira ku mutima ku murango no mwijoro. Umurongo wa gatatu, azoba, haleluya, azoba nk'igiti gitewe hafi y'amazi, haleluya, hafi y'imigezi y'amazi, cama igihe cacu, ibibabi vyacu ntivyuma, ico azokora cose kizomuberako. Haleluya. Reka ndangize mvuga nti isoko ntirirondera umugisha, kuko ryamaze kugirwa umugisha, murabitahura. Ariko isoko rikenewe kubagarirwa, rikenewe kuba entretenu. Haleluya. Mwene data, ico ukenewe ni ukwikonekta kuri y'amazi. Haleluya. Y'amazi y'ubugingo. Aho niho uzokwama ngo amababi yacu ngo yamatotaye. Haleluya. Ngira ntumirire umuntu wese mwene data, reka ndakubwire, ntushobora gucika isoko ryiza udahaye ikibanza mpwemu yera. Mpwemu yera niwe azokubwira igikwiriye gukora muri uwo mwanya mu gihe nyacu. Mbega ugera hehe kumuha ikibanza gikwiriye? Mbega ugeza he kumureka ngo akurongore mu buzima bwawe? Reka ndakubwire, iki giti kubera cari gitewe hafi y'amazi, haleluya, abari bakeneye agatutu baracicara munsi, haleluya, cabaye isoko y'umugisha, haleluya. Abari bakeneye, haleluya, kucamura kw'ivyamwa baracamuramwo. Mwene data, ngira ndakubwire, iki giti kubera cari gitewe hafi y'amazi, haleluya, cabaye ico categezwa kuba, haleluya. Ngira ndakubwire mwene data, reka muhe ikibanza mpwemu yera. Oh haleluya. Mbega ugeza he kumurekera ubuzima, haleluya. Muri Zekariya igice ca 4 umurongo wa 6 niho batubwira ngo sikubw'inkomezi ziwanje,
si kubw'inkomezi zanje, ariko ni kubwa mpwemu. Haleluya. Mwene data, naco dushoboye gukora mu gihe tutamurekuriye ngo tumuhe ikibanza akwiriye kuba mu buzima bwawe, ngira ndakubwira uwo mpwemu yera ari muri wewe. Haleluya. Uwo ni watuma rya soko ritemba. Haleluya. Aguha ivyiyumviro, akunagura, akubwiye igikwiriye, akubwiye igikenewe muri uwo mwanya. Haleluya. Si wewe wirongora mwene data, yacumushira muri vacances. Haleluya. Oya, mpwemu yera ntiyaje kugira vacances muri wewe, ariko ngira ndakubwire ijambo ry'Imana ritubwira ngo numufasha. Haleluya. Niwe mufasha. Haleluya. Ngo numujanama, ngo niwe turongorera mukuri, ngo niwe duhishurira ivya kazoza. Mwene data, ugezahe kumuha ikibanza. Ariko uyu munsi ndashimira Imana yuko ugiye guhaguruka, yuko ugiye kumurekurira ikibanza, yuko ugiye kumurekurira ivyiwawe. Wewe nawe ushoboye gushika atari wabi ahagushikanye. Haleluya. Mwene data, nyotegwa presence y'Imana. Mwene data, nyotegwa mu nyonga y'Imana. Reka ndakubwira, uravuga ngo urafise akazi, ngo ni kenshi, akazi ni kenshi, ariko reka ndakubwire, no kuzanira Dawidi imbere yawe naco ushobora kwireguza. Dawidi yari umwami, Dawidi naco yarakenye, Dawidi yari mu gihe kibi, igihe c'ingwano, ariko icyo gihe cyose ntiyahevye kurondera mu nyonga y'Imana. Arabashinderebo. Reka ndakubwire mwene data, mbega ugezahe kurondera Imana, mbega ugezahe kunyotegwa Imana, mbega ugezahe. Oh haleluya. Reka usubire wicomeke kuri iryo soko mwene data. Haleluya. Aho niho hari ubuzima, aho niho akagukominika, akaguha ivyiyumviro. Haleluya. Akakwemeza icyo ukwiye gukora. Mwene data, murekurire. Haleluya. Rondera, nyotegwa Imana mwene data. Aho niho hari ubuzima, aho niho hari ubushobozi, aho niho ibintu bikorekera mwene data. Haleluya. Nta handi atari kumurekurira ubuzima. Haleluya. Haleluya. Uwo niwe mpwemu yera ari muri wewe. Ntuzomurondera handi ariko ari muri wewe. Naharyamye muri wewe ariko ari muri wewe. Reka uyu munsi umureke arongora ubuzima bwawe. Reka uyu munsi umureka atembesha urwo ruzi rw'umugisha. Reka uyu munsi akugira isoko y'umugisha. Reka uyu munsi akujana aho utegereza gushika. Mwene data, ngira ndakubwire. Haleluya. Wewe uri udasanzwe. Haleluya. Hari ahandi Imana igomba kukujana. Ijambo ry'Imana riratubwira neza muri Zaburi igice ca 60 umurongo wa 12 niho atubwira ngo hamwe n'Imana tuzokora ivy'ubuhizi. Haleluya. Hamwe n'Imana uzokora ivy'ubuhizi. Utari kumwe nawe nta vy'ubuhizi uzokora mwene data, kuko wewe uri limite. Wewe ntavyo woshobora, wewe nta kimwe wokora, wewe ntaco woshoboye kwishoboza. Nakajya kazi uvuga ngo urafise experience, ariko mwene data ngira ndakubwire, hari ibindi biza hejuru yabijya uzi. Uwo nawe ndazobigukominika. Haleluya. Nawe ndazobigukominika atari mpwemu w'Imana. Haleluya. Imana irakeneye ko rijya shira hamwe ryawe, rijya shira hamwe watanguje. Imana irakeneye kuryagura, Imana irakeneye kurigwiza, Imana irakeneye kuryagura. Haleluya. Kuko Imana yaduhaye amahanga. Mwene data, nta handi tuzobikura atari mu kwakira ubwenge buva ku Mana. Mbega ugezahe kumuha ikibanza ciwe. Haleluya. Ugezahe mwene data. Horebo shanda bakariyelemos. Ndangiza, hari abantu Imana yashize ku mutima wanje. Haleluya. Abambere kubw'ingorane ziriko ziraba mu gihugu cacu, wari ufise
abana urihira minervare wari ubatunze, ariko kubw'ingorane turiko turacamwo waramaze kubwira abavyeyi babo yuko utazosubira kubarihira minervare. Ariko mwene data ngira nsubire ndakwibutse, uri isoko y'umugisha. Barihire, kuko wewe si wowe uzozana provision. Bandanye igikorwa watanguye, yacu ugihagarika, yacu uzibira umugisha wiwawe, kuko bajya abana kuba mu rugo rwawe n'umugisha, naho ubabona bakengeretse, ariko ngira ndakubwire n'umugisha. Kumbura nturi kurabibona muri uno mwanya, ariko ngira ndakubwire uzobibona igihe wabandanye ico gikorwa. Ntureke kubarihira, subira uhindukire utelefone abavyeyi babo canke ubibabwire, ubabwire uti nabivuyemwo, nzobandanya ndabarihira kandi nzobandanya ndabatunga. Haleluya, haleluya. Ufise ikibazo n'umugabo wawe, iyi message numvise narongowe, hari umuntu ariko aradukurikirana kuri internet, arafise ikibazo n'umugabo wiwe kabisa, kandi bimeze nabi. Ariko kandi wewe uri umukristo, yacu ugenda uravuga umugabo wawe, yacu ugenda uramwararaza, yacu ugenda uramuvuga, ugenda uravuga intege ziwe zose izidashoboka, ibintu byose ariko arakora. Ariko nje ndakubwira yuko wewe uri isoko y'umugisha. Hagarika kumuvuga nabi, ariko subira uhindukize ubuzima bwawe, utangure kumuhezagira. Haleluya, tangura kumuhezagira mwene data, kuko inyishu ntizova hanze, ariko inyishu izova muri wewe. Haleluya. Urafise ikibazo n'umubanyi wawe, uwo mubanyi akwamiye imbuto mbi, mwene data ntukore uko ariko arakora. Reka ndakubwire uri isoko y'umugisha. Haleluya. Reka umwambire imbuto nziza, reka umwambire imbuto y'ibikorwa byiza, reka umwambire imbuto mwene data yacu uhindukira nawe ugakora nk'uko ariko arakora. Ariko ndashanga uhindukire, utahure icyo Imana yakugize, utahure yuko wewe uri isoko y'umugisha. Haleluya. Uri ngaha muri kino kibanza kubw'Uburundi, ivyo turiko turacamwo, ivyo turiko turagenderamwo, ugezaho umutima wawe useseregwa. Igihe cyose wibutse yuko uri Umurundi, wibutse yuko uri mu gihugu cy'u Burundi, wumva umerewe nabi, bigatuma amajambo yawe arayo kuvuma igihugu cawe. Reka mwene data usubire uhindukire, wewe nturusanzwe, wewe nturusanzwe, kandi Imana niyihenze kugira ube mu gihugu cy'u Burundi. Haba namba niyikontorora byose, irazi ko turiko turaca mu bihe bigoye, ariko wowe ntukoresha akanwa kawe
uri kuravuma igihugu cyakwibarutse. Reka ndakubwire mwene data, igihe cyose usohoye amajambo apfuye, umenye yuko aya majambo acika ubuzima. Muri Yohana 6:63 niho Yesu avuga ngo aya majambo yanje ni mpwemu kandi n'ubuzima, esprit et vie. Ngira ndakubwire mwene data, haguruka utangure guhezagira igihugu cawe. Haguruka utangure guhezagira igihugu cawe. Haguruka utangure guhezagira igihugu cawe. Amajambo asohoka mu kanwa kawe n'ubuzima. N'igihe utari kurabibonesha amaso, ariko ntuyibaze yuko mu buryo bw'impwemu bitariko birakoreka. Haleluya. Kuko amajambo yawuzora, haleluya, agira kamaro mwene data. Haleluya. Imana irabwira Ezekiya ngo mbega aya magufa yoba mazima. Haleluya. Mbega aya magufa yoba mazima. Haleluya. Yari amagufa yumye gusa, yari amagufa yumye. Haleluya. Imujana mu itongo ry'abapfuye, aho hasigaye ari ubukankara gusa, aho hasigaye ari ubuntu bw'ubugufa gusa buboneka. Imujanayo, Imana iramubwira, iramubaza ngo ayo magufa ngo mbega yoba mazima. Haleluya. Mbega yoba mazima. Oh haleluya. Aramwishyura ati mbega niwe ubizi. Haleluya. Imana iramubwira ngo oh haleluya, ngo tangura kuvugisha kuri aya magufa. Haleluya. Haleluya. Ngo amaze kwatura kanwa, atanguye kwatura, atanguye kuvuga, atanguye gutegeka, atanguye kumenya yuko ari isoko y'umugisha. Haleluya. Atanguye kuvuga ngo igufa ritangura guterana n'irindi. Haleluya. Haleluya. Ngo amagufa amaze guterana haza inyama. Oh haleluya. Abo bantu basubira kuba bazima. Mene data, amajambo usohora n'ubuzima. Haleluya. Mbega n'ibihe bigukikuje impande yawe, umenye kuri isoko y'umugisha. Tangura kwatura. Haleluya. Mbega n'uyu agwaye, wumvise agwaye, genda umushire ku biganza. Haleluya. Kuko wewe, haleluya, icyo nicyo wahamagariwe kuba. Haleluya. Ndarangije. Duhaguruka. Haleluya. Remo sharaba kondelelemo sandilebo sharaba koraba sendelebosh. Remo shakaraba sandakarelamas. Reka baririmbyi bashika ngaha ku imbere, baturongore muri aka karirimbo. Haleluya. Oh remo shakayanda yamasaka dimoshinderebos. Rimo korebo shika yandaya makorebo shaka yandaya masambo yabash. Rimo korike remo kondelebo korikaya mokonde kayimo kondayi mokoseke. Talimoko karimo koribo. Horimo koshinge keremo konderebosh. Rekure kure. Rekubwo buzima bugutembemwe muri uno mwanya. Reka kuganza muri kino kibanza. Subira umuhe ubugingo bwawe. Reka umurekurire ubwo buzima. Haleluya. Emo shaka yada yabasanderere. Imitwaro yanje naimu kore ekamazi ubugingo aneremo. Reka emuyera bari waganza kubingora bikambuza amahoro. Imitwaro yanje nayo Ebora maketerebo shikayanda yana yaba. Erebo senderebo rakanderebo rikata yaba. Oh
Remo shekeremo koteremo rabakayemo. Remo shakaya maseteremo. Remo shakaya daya maseteremo shaka. Remo sheteremo kotoyomo sadaya masete. Remo shakaya daya maseteremo shaka. Remo shakaya daya maseteremo shakaya baba. Remo shakaya debo rabaka. Remo kotoyemo sheteremo. Remo tarimo shekeremo. Retere akayimo sheteremo. Hallelujah. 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 Reka umubwire uduzijwe umubwire mpwemu yera. Reka asubira gutembeshe. Reka gutembesha mu rugo ruzi rw'umugisha. Oh hallelujah. Wewe mwene data uri isoko y'umugisha. Oh hallelujah. Wewe ico nico yakugize. Oh hallelujah. Oh ego narabikora vya bindi, ariko subira uhindukire utahura ico yakugize. Uri isoko y'umugisha, uri isoko y'umugisha, uri source de bénédiction. Oh hallelujah. Ico nico yakugize. Oh hallelujah. Nta kindi yakugize kuri nosi. Oh hallelujah. Reka ndakubwire mwene data. Oh hallelujah. Ubuzima bwawe, oh hallelujah, buzoryoherwa igihe uri kuragendera mu cyo mwema ariko arakubwira. Oh hallelujah. Reka subira umubwire, subira umurekurire ubuzima bwawe, subira umubwire intege zawe, intege zawe, subira mu buzima bwawe. Oh hallelujah. Uyu ni umunsi mwiza, uyu ni umunsi udasanzwe, uyu ni umunsi mushasha, uyu ni umunsi Imana yatugiriye neza, uyu ni umunsi ijambo rikuje ko ryo gusubira guhindukira. Oh hallelujah. Ukamenya kuri isoko y'umugisha. Kaya bashindere boshi kaya manja yabashi. Remo shanta yabasetere boshi keremu. Remo kondere bosha kaya na yamasendere boshi. Oh hallelujah. Oh waruziwe temba, waruziwe temba, waruziwe temba, waruziwe temba, waruziwe temba, waruziwe temba. Oh hallelujah. Oh nguruzi ruzotemba ruva mwishengero. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Uruzi ngo ruzotemba ruvuye mwishengero, ngo aho ruzoshika hose hazoba ubuzima, hazoba ubuzima. Mwene data ngira nakubwire, oh hallelujah, uri isoko y'umugisha. Imana yaraguhezagiye, ntiyaguhezagiye gusa, ariko yaguzigize isoko. Reka utembeshe iryo soko. Iryo soko rirakeneye gushika, iryo soko rirakeneye gushika mu babanyi, iryo soko rirakeneye gushika muri bajya mukorana, iryo soko rirakeneye gushika muri bajya bakene, iryo soko rirakeneye gushika muri bajya batunzi, iryo soko rirakeneye gushika aho hallelujah, aho ushika hose. Oh hallelujah. Uri umugisha wewe. Oh shantaya bakore bo shekere bo raba. Oh hallelujah. Hallelujah. Mana turaguhaye ubuzima, mana turasubiye kukwegurukira ubuzima bwacu, turasubiye kubuzana mu nyonga zawe, turasubiye kuuzana mwami naco turi ataco twatugize, mwami naco turi ataco watugize. Mwami wanje ndakweretse ubwoko bwawe, mwami reka bahaguruke, abahungu n'abakobwa bahaguruke, mwami wanje bahaguruke mu bushobozi bwawe, maze mana batahure yuko bari isoko. Reka mana bazana inyishu, reka mana bazana inyishu aho bageze, reka mana bazana inyishu aho bashitse, reka mana aho bashitse hose, reka mana babico bategeza kubwira. Erebo shakaya na yabasetere bo sharabas. Ora bashentere bo rabakarabasanda kaya basharaba. Ramasentere bo shakaya. Mana nubatembeshe mana. Mana nubakoresha ivy'ubuhizi. Mana nubatembeshe. Mana abantu bawe baragukeneye, mana barakeneye mana kubakoresha, mana kuko mwami wanje ubwiza bwawe bwose mana bwugaraniye muri mwene data yakwizeye. Mwami wanje ari kubakoresha ivy'ubuhizi. Haya labashenderere bose. Oh hallelujah. Oh hallelujah.
haleluya. Reka usubiremo aya majambo. Data, ndatahuye icyo wangize, ndatahuye ubutunzi washize muri jewe, ndatahuye kandi ko wangize isoko y'umugisha. Uyu munsi ndatahuye icyo ntegereza gukora. Uyu munsi ndahagurutse nk'umuhizi. Jewe ntabyo nshoboye, ariko wowe uba muri jewe urashoboye. Ngiye gutambukira mu cuvuga cyose, ngiye kugendera mu curi kuravuga cyose, ngiye gutanga umugisha aho ngeze hose, kuko icyo ari cyo wangize. Mana ndahezagiye ubwoko bwawe. Shanda ya bakore bo shaka ya masembo ya bakaya bakayos. Yanta ya makoshinda ya kayimbore bo kosindere bo shika yanda ya bas. Mana umuntu wese yaje hano muri kino kibanza mwami, reka mwami wanje iri jambo duhejeje kumva risubira rimuhingure, maze mwami wanje duhaguruke nk'ingabo, duhaguruke mwami wanje nk'abatoranijwe, duhaguruke data mu ijuru nk'abo wagize isoko mwami wanje, maze dukora icyo tuteza gukora. Ndahezagiye ubwoko bwawe Mana, reka basohoka Mana babe isoko y'umugisha, reka Mana binjira babe isoko y'umugisha, Mana reka mu bisagara babe isoko y'umugisha, mwami bari mu ruguru reka babe isoko y'umugisha, aho bageze hose mwami hanze y'igihugu reka babe isoko y'umugisha. Mwami wanje reka mwami wanje ibyiza n'utwumiza ibitangaza biherekeza Mana ubwoko bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Mana nuwawe wundi yavuga ngo jewe naco ndi, reka Mana haguruke nka Gideyoni mu izina rya Yesu Kristo, ubu haguruke nk'umuhizi, maze akero icyo tegezo gukora. Mana urakoze kuko uri umwizigirwa, ndagushimiye Mana. Ibitangaza bigiye kumana, bigiye guherekeza ubwoko bwawe Mana. Ijambo ryawe mwami wanje rirambwira neza ngo twamuneshesheje amaraso y'umwagazi, ngo hamwe n'intahe ziva mu kanwa kacu. Mwami ndatangaje intahe zigiye kuva muri ubu bwoko mu izina rya Yesu Kristo. Ndatangaje yuko ibitangaza bigiye kuva muri ubu bwoko mu izina rya Yesu Kristo, kuko mwami wanje batahuye yuko ari isoko y'umugisha. Urakoze kuko uri Imana igira neza, byose ubiduhera ubuntu, kandi n'ubu turasubiye kwizigira ubwo buntu bwawe Mana. Ishimwe n'icubahiro bibi byawe mu izina rya Yesu, amen. Abajene mwibuke gusigara ko wayo wasavye. Haleluya. Reka murindire gatoyi, hari mene data ngaha, hari ikintu Imana imushize ku mutima, ukaba uri ngaha muri kino kibanza, ukaba utarajya kuri ubwo buzima bwo gukurikira Kristo, kumwizera nk'umwami n'umukiza. Ndashaka ngo ushike ngaha imbere wakira ubwo buzima. Mwene data na uri umugisha, mwene data ntukeneye gusubira inyuma uko waje, ariko na wewe Imana irakeneye kugukoresha. Haleluya. Hari utarakizwa hano ngo ashike hano muri kino kibanza. Haleluya. Ntugire ubwoba mwene data, uyu ni wo mwanya wawe, ukaba utarakizwa, ushike ngaho imbere.
ntabahari. Imana ibahezagire, Imana ibagirire neza. Tuzosubira kuwa gatanu muri louange na adoration. Imana ibagirire neza. n'abaririmbyi mucyo muza kuri podium tuvugane.